Pregethwraig, llenor, cerddor a thiar Dysgwyr Disglair. Dyn ni'n sgwrsio ar brynhawn llun oer y mis Ionawr. Thiar Dysgwraig Disglair a finne. Pob un ohonom yn aelodau o gangen y Brystwyth o Ferched y Wawr, a phob un wedi dwlu ar sgwrs y prifardd ac athro mer erid hopwd i'r gangen wythnos diwethaf. Iaith oedd un o themau sgwrs mer erid, ac roedd y thiar Dysgwraig yn cytuno bod dysgu iaith yn llawer mwy na dysgu geiriau. Mae'n cwmpasu dysgu am ddiwylliant, am hanes, am hunaniaeth ac am fiwsig. Fe dynnodd mer erid ein sylw at fiwsig y Gymraeg, bod tonyddiaeth ein llais yn mynd i fyny ac i lawr, a dyna sy'n gwneud siaradwyr naturiol. Roedd y tair, Ann Price, Lynn Blanchfield a Jenny Roberts yn cytuno bod hynny'n rhywbeth na ddysgwyd iddynt mewn dosbarthiadau Cymraeg, ymarfer a chlyst fain sy'n sicrhau hynny. Yng Ngogledd Iwerddon y ganwyd Lynn, magwyd hi wedyn ym Mhrestatyn am gyfnod cyn symud i Loegr. Y tu hwnt i Glawdd Offa y magwyd Ann a Jenny hefyd, ond daeth Lynn ac Ann i'r brifysgol yn y Brystwyth. Lynn i astudio Saesneg ac astudiaethau clasurol, ac Ann i wneud gradd mewn llyfrgellyddiaeth a Ffrangeg. Ond unwaith eto ar ôl graddio, gadael am Loegr wnaeth y ddwy. I'r Academi Gerdd Frenhinol aeth Jenny i astudio'r obo. Gweithio wedyn fel perfformwraig ac athrawes cyn datblygu gyrfa fel golygydd sgoriau cerddoriaeth gan gartrefi yn Pershore yn Nyffryn Evesham. O ofyn iddi a yw'n dal i chwarae'r obo, mae'n chwerthin a dweud taw offeryn i'r ifanc yw'r obo oherwydd fod yn mynd i ymarfer dyddiol mwyn cadw'r cyhyrau o amgylch y geg yn ystwyth. Ond mae miwsig yn y tŷ o hyd, gan bod hi yn mwynhau chwarae cerddoriaeth tango ar y concertina bellach i gyfeiliant gitar ei gŵr. Felly beth ddaeth ar tair i Aberystwyth ac at yr iaith Gymraeg? Dod yn ôl yma yn sgil gwaith ei gŵr fel darlithydd prifysgol a wnaeth Ann, ac ar ôl 30 mlynedd yng Nghaergrawnt, penderfynodd Lynn a'i gŵr ddychwelyd i Aberystwyth i ymddeol, ac felly hefyd Jenny a'i gŵr hithau, gan gael ei denu i dref a lle mae digon yn digwydd. Roedd Lynn eisoes wedi dysgu Cymraeg ddwywaith, a'i cholli ddwywaith mwy neu lai, a dyma fynd ati o ddifri drwy fynychu dosbarthiadau i'w hail ddysgu. Erbyn hyn mae'n erthygl, yn dal i fynychu dosbarthiadau, ac mae'n gwneud rhywbeth sydd tu hwnt i'r helyw o siaradwyr Cymraeg o'r cryd. Mae'n cynganeddu. Wel, dechrau dysgu meddai hi, ac mae mor falch o gael dweud i un brawddeg o'i gwaith dderbyn canmoliaeth beirniad mewn cystadleuaeth i gynganeddwyr. Dros y blynyddoedd diwethaf, mae wedi ennill pob math o wobrau llenyddol i ddysgwyr gan gynnwys y tlwsryddiaeth i ddysgwyr yn Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion 2022 a'r gadair yn Eisteddfod y Dysgwyr yn 2020. Mae Ann yn Pregethwraig lleug gyda'r Methodistiaid ac yn pregethu yn y Gymraeg a'r Saesneg, ac fel un mae'n gwirfoddoli yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Maen nhw'n gweld y Gymraeg fel porth arall i'r gymuned. Mae Jenny yn ysgrifennu'n rheolaidd i'r papur bro lleol, ac ar hyn o bryd yn rhedeg ymgyrch i gofnodi siopau'r dre lle mae croeso i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, gan ofyn i'r siopau hynny arddangos y poster yma i hybu defnydd o'r iaith. Mae Ann, Lynn a Jenny bellach yn siaradwyr Cymraeg hyderus, ond dwi ambell i dro trwstan ar hyd y daith hefyd. Cofia Lynn fagu'r hyder i geisio taro sgwrs gyda chydfyfyrwraig drwy ofyn am yr amser. Ond yn hytrach na gofyn faint o'r gloch yw i, gofynodd, oes amser dy ti? Roedd y wyneb am heis y ferch yn dweud cyfrolau. Ac mae Ann yn cofio paratoi pregeth ar Abraham a Sara. Os cofiwch y stori, roedd Sara wedi awgrymu y dylai Abraham gysgu gyda Hagar, y forwyn, mwyn cenhedlu plentyn. Roedd Ann wedi edrych yn y geiriadur am y cyfieithiad o'r gair servant
a chael y gair gwas. Felly yn ei phregeth roedd Sara'n awgrymu bod Abraham yn cysgu gyda'r gwas. O ofyn i'r tair beth sy'n helpu dysgwyr, mae Lynn yn teimlo'n gryf bod cael nod yn bwysig, reswm i ddysgu neu reswm i wella. Dyna sy'n ei denu hi i gystadlu mewn cystadlaethau llenyddol. I Jenny, mae cael ffrind i gyd ddysgu wedi bod o help mawr. Mae hi a chyfaill iddi yn gweithio drwy Cymru mewn 100 cerdd, y ddwy yn ei recordio nhw a'i cyfieithu'r Saesneg ar wahân i'w gilydd ac yna'n cymharu ei gwaith a'i dealltwriaeth o'r cerddi. Ac fel y dywed Jenny, mae'n ymarfer da iawn i ynganu'n geiriau barddonol yn gywir a thrio adrodd y gerdd heb faglu. I Ann, mae cael grŵp o bobl nad yw erioed wedi siarad Saesneg â nhw yn gyffeiliad mawr. Yn Aberystwyth mae yna grŵp coffi a chlonc sy'n gysylltiedig ar eglwys Efengylaidd ac mae hwn i Ann yn lle braf a naturiol i sgwrsio'n Gymraeg. Mae'r tair yn cytuno ei bod yn anodd iawn troi'r Gymraeg gyda phobl y maen nhw wedi arfer siarad Saesneg â nhw. O ofyn i'r tair sut allwn ni fel Cymru rhuglen Cymraeg helpu dysgwyr, eto mae yna gytundeb. Siarad ychydig yn arafach, peidio troi'r Saesneg, peidio ceisio helpu trwy orffen brawddegau'r dysgwyr. Rhoi amser iddynt feddwl a chwblhau'r hyn maent yn ddweud, oherwydd bod dysgwyr yn awyddus i wella ei modd o siarad y Gymraeg. Mae dau bennill clo un o gerddi Lynn yn dweud hyn yn bert iawn. Y bont. Mae angen ymynedd yn wir, nid niwsans ydw i gobeithio. Dros amser mae'n dod yn glir y gallwn ni gydweithio. Mae'r bont rhyngddo ni'n cryfhau wrth i fi ddringo'r graig. Mae'n halon yn hollol llifhau gyda chariad o'r iaith Gymraeg. A sut gall merched o Wawr yn arbennig helpu? Roedd yna lu o awgrymiadau. Un ohonynt oedd paru dysgwyr gyda siaradwyr rhugl am y flwyddyn gyntaf o'i haelodaeth mwyn iddynt ddod i adnabod mwy o bobl a chael amser esboniad am y sgyrsiau ac yn y blaen. A byddai siawns am sgwrs reolaidd un i un o fydd mawr i ddysgwyr hefyd. Roedd sesiynau Zoom merched o Wawr yn ystod y clo yn ddelfrydol meddent, yn caniatau'r dysgwyr weld gwefusau'r siaradwraig yn symud ac i gynyddu'r sŵn, dau beth sy'n amhosib mewn cyfarfodydd wyneb i wyneb torfol. Felly byddent yn croesawu mwy o sesiynau Zoom i gydredeg a'r cyfarfodydd arferol. Mae'r tair yn amlwg yn teimlo bydd o siarad Cymraeg, yn falch o fod yn rhan o'r canran bach o 17.8% os yw canlyniadau'r cyfrifiad diweddarau i'w credu. Mae'r iaith wedi helpu fi i fwrw gwreiddiau yma, meddai Ann. A hyn yn bwysig i ferch a symudodd droion yn ystod ei phlentyndod yn sgil gwaith ei thad gyda'r RAF. I gloi'r sgwrs fe ofynnais iddynt am ei top tips i ddysgwyr eraill. Ymarfer, a dal ati hyd yn oed pan fod pethau anodd yw cyngor Lynn. Canfod cynllun i ymarfer siarad un i un yw un o argymellion Jenny. Dwi ddim yn siarad Saesneg perffaith, meddai Ann, ac felly does dim rhaid i fy Nghymraeg fod yn berffaith chwaith. Bwrw iddi a mentro siarad sy'n bwysig. Amen, ddweda i, a diolch byth am ddysgwyr fel y tair yma sy'n cynnig gobaith ychwanegol i'r iaith oroesi ac yn cyfrannu cymaint at gyfoeth amrywiol ein cymunedau.